Ng'aini iga. Bono nki mbinto ki emete Bono aye. Twendeni huko. Ura yosoro. Twendeni huko. Kwa ofisi, kwa ofisi huko. Nifuatuke mimi bwana. Nki bono eke. Nifuatuke mimi. Ofisi. Nifuatuke mimi. Noyo nomogano one, nomwanchi Trufena. Yeah. Faith's tale. This is for them lovers. For them lovers. This is for them lovers. For them lovers. You drive me crazy. Wanajifurahisha, wamekata kulipa, wanasema wanakujua. Kwanza wanaongea vibaya, wamenitusi, wameniharasa. Njoo waone, sijui kama unawajua. Nani? Ah, hapo hivi. Hey, hawa siwajui hata sijaiwaona. Haya, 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 huwajui. Ah, ah, siwajui. Na vile wanajifurahisha hapa, wewe njoo. Kujeni, kujeni, kujeni. Kuja, kuja, kuja. Manager ndio yule anasema hawajui. Njoo. Unaongea na sisi? Kwani naongea na bubu? Kujeni hapa. Wewe kujeni hapa. Kia. Chimbaru chirina ara chiabaire. Hebu kujeni hapa kwanza. Kuja, kuja, kuja kwanza tuongee. Muone bili yenu. Sasa tuwafanyaje? Wanajifanya Wale akina wasikii. nani? Walikuja na nani? Tafadhali simkuje tafadhali. Heshimu miaka yako mzee. eh. Njoo. Nyinyi akina nani hata? Sisi ni akina nani? Sasa wewe na hiyo mwili Mimi yako ndio kubwa. manager hapa. Manager wewe. Wewe manager. Nagotegia I'm not dealing anybody. Manager yokategete. Wewe Wewe rudi shule ukajifundishe kizungu. Hebu kuja mlipe hii bill. Manager kwa wapi? Bili yirire manager. Manager ni huyu mmoja, mnataka manager mgani Huyu tena? manager hii. Huyu huyu msichana muziki ina manager. Sasa fanya hivi eh. Kitu tutafanya ni sikiza. Hatupotezi wakati hapa eh. Mnasikia? Hamjakuja hapa kujifurahisha. Aye. Sasa nyinyi wakubwa, wasichana warembo, mnashindwa kuwalipia bili? Aye. Musubati. Kali ori bata kibasaka. Oya utetukale. Kwa bure. Toka kujeni. Wewe wewe uli wewe uli We, busi, You musi, come, come. msitumie nguvu Kuja hapa. tafadhali. Come. wewe ulifutwa kazi msichana. Soja, Tuitie manager. soja. Angeli soja hata manager. Musacha. Ah. Ondoa watu hapa hivi. Wewe kuja, kuja, toka. Wewe nisiingie hapo ndani, toka. Haya. Toka, toka nje, toka nje. Wewe kwanza mwenye uko na kitambi, hebu toka nje. Oyo tiri mumuru tumera bara. Aira mageita, ore ndo salama yaito. Wewe, wewe sichana, tokeni nje. Sisi tumelipa. What are you saying? Ah, ah, You, mmelipa you what nini? are you saying? Sisi tumelipa. What is your name? What is office? Office is Osoro. Osoro is Wewe manager. wewe ongea kikisi venye ulikuwa unaongea. Watoto wetu. Simama hapa, simama hapa. Ah, simama hapa. Simama hapa. Ah, kuja, kuja, simama hapa. Simameni hapa eh. Nyinyi mna- mmekula. Wewe toka tu. Hata nyinyi mnashindwa kulipa bili. Wewe- Toka, toka, toka. Nomate gesare nagenda boy. Gesare, gesare umino. Eh, Serious. baba ya nchentigareta. Gesare akasettle of all people. Baba osogete baba okora kenyangi. Kile gakone. Anyway, how are you doing? Chende buya pi baba. Mm. Chinga chimboto nji. Chikucheche take. Tokwerete boyfriend eri yao. Kere kieke. Na oyo oyo kwara bera ne. Eke kembwate. Ose keri kia prema. Ah, wasaizi oyo prema ni munyole tu. Yoro ano are. Ah, wa tagotiga baba. Chengo tebi. Chengo tebi ngora. Akito kwe konya epi anyway. Alafu na nyoiro. Nyoiro tumo scoring akibona ekoro. Umutambiga. Umurabu. Oinge oikana samaiga yao kere twange primary tumuinyoriti omwerori. Oinge omonyerere. Bo. Bochaberi. Yes, nero oyu. Nkiakora baba bochaberi. Namorora Facebook ngakumia. Ochaberi onorire pintakare gotwara ki Facebook. Mwana no manyete. Bochaberi baba indi asoete Facebook. Ndero okorora. Hey, gesa bochaberi anyore smartphone baba ngotimoka tokare. Ah, eh, no are bana baba ose Twitter, Instagram, mwabegete lipstick babagete bakamoina. Mm, ngayari squeeze ya kuku. Ebuka no Nairobi. Okay, sawa. Mbuya. Ake baba ng'umbu ekoirete rende. Mungu. Mungu ina mbosa zingine. Haki mwerora. Nje ndo bana nje ngende ng'umbu. Haki no ndi mwero. Hi. Hi. Unataka nini? Shika watu washike. Ufanye nini bwana? Twende, twende hivi bwana. Twende wasichana, twende hivi. Yako tu mzungu bwana. Twende hivi. Kaye manager. Manager nini? Wewe bwana. Ngeke mawakala. Wewe twende na hivi. Ah. Ngaini. Ufanye nini bwana? Mzee. Bwana mke mbinto ke. Bate kagia. Bwana. Turange manager. Twendeni huko. Uwe ndio soro. Twendeni huko. Mwambie Kwa akubali. ofisi, kwa ofisi huko. Twende hivi. Nifuatuke mimi bwana. Ndiboneke. Nifuatuke mimi. Ofisi. Nifuatuke mimi. Naki baba, Yani, ng'aki ora matoke emegano eritoke gwacha gotwa? aya. Eh? Korata nare. Orata kware? Mm. Bono, Mm. omanyete eng'encho nere yoka ngocha nakorigereria eng'encho gete, abaro naende ase gwacha ase esetting eye akang'ana natagete gogotebi ase amatoke amaye erabe buya ake. Mang'ana ki ayo? Etogosuka gochia aria iga ase amatoke ime Eh, togosika chindo toroche bose kwagotire. Eh? Toroche bose kwagotire osike chinde. Bono okogota na egento ngochi gogotebi gochia aria matoke Ninche ime. otari gonteberia iga iga. Tindagota bwana, Matoke ime tindi gochinteberia iga igo onye. igo ngoteberia iga, Mm. ng'aki rende gwakwana esauti ng'aki nki? Ah, rikuba rindiete iga. Eh. Eh, lakini Ng'ende nkoretera agasota gatiuni nari Yaya. tokogamba buya. Yaya. Bono, okiondo nairanete igoro bori ng'aki ntaramorora. Ah, sogete lakini ntaraiana abankoirana aria. Bankoirana aria, lakini airane gochia magoroba. Mm, Gose nairana tacha rero. marogoba, nairana gochia mambia. Eh. Richibu ng'aki kiondo nkoirana aria. Bono chikoni aria ng'o mokorara nere. Nigo ase nchibweka. Igo ng'aki etirisa eria ya korwa moino aria, nkoigoka ere. Goika igoke. Eh. Inki otete nkondo gotete gocha gose na ebiri erio ogocha Eh, gosera. karatiga kwanza ndagotebi, ntake nkorende kabisa iga rende. Okondenda style ki eywo ogotete goetera etirisa. Style ki eywo abanto bagocha Omanyete bare. baba tiga nkotige egento ntaete gogotebi bono. Inche omanyete buna ba ore okorora abanto bagonchaya iga iga, inche omanyete na omonto namenyete ng'umbu. Chibesa mbwate ebenki onye ndiri chi chikwende chi chi serikali chiri Okamenya chiagocha. ng'umbu kwagotiga omonwa ogachia orosana. Nimanyete nonyangete ase eng'encho ya amang'ana kwaigure. Lakini bono okoba nakonyora narora tiga ngotebi my part of the story. Inche ekero nanyorete tata omino iga ang'ainete are divorced. So tukang'ea tukatwara erelationship. So later on nari nachete kogundua ng'a kumbe nabwate efamily mpaka nabwate omwana. Yeah. Wakati uli realize ako na family paka na mtoto ulifanya nini? It was too late. I was Too already late for what? pregnant. Yeah. I didn't have a choice. So baadaye mama omino koigwa amang'ana aywo akaenda kotini. So I felt nkwa nkwa explain erio omanye ng'a I'm not in the middle of all this. But you're in the middle of all this. I am. Baibori bane mbare gocha gotwara edivorce eye onye tari ayore gati ya you are the problem. Like you're the problem here. I'm not the problem. Without you in the picture, abaibori bane okango ng'a amo bare batakeire bakore ebinto gete batakeire bako hawafanyi because you are here. Wewe ndo kizuizi, the obstacle. You have every right to be angry. Exactly. But just calm down na unisikize. Inche bono ekero nanyorete I already have a son. Naende nga feel omwana oyo nere nabwate eright ya okomanya tata omwabo. And the fact is, momura omino nwancha notancha he's your half brother. So inche ekero naigwete norwarete, I felt like if I get that chance enye nanyorire bono iga ngo explain ere. Tata Naende otebire okwane na ngokunde. okwane na mama omino nere obegete ecaution. That is why you can't get money for your treatment. Mi sina shida. Angekubali hiyo kesi iendelee. Na baba kana chibesa echio buna bataete tari ng'a ntaete 50-50 because I was not there. Inche na omwana one ntaete nere atware sobo. Just put yourself in my shoes. Omwana oyio are very innocent. Naende konya nabeire morito kende nkeiyo nare gokora. I had to give birth. Aye torochia amang'ana aya onsi pi mwakorera abana aba nabo bagwakanera. Oyo buna oyo are innocent nabo the same way oyo nere are innocent. That is why I'm here. Bono egwacha komokonya gose komokora? Nacha komokonya. Nki kwamokonyire oyio okorera? Aye ndakwanere mama omwabo because nere obwate problem. Nki otakwanera mama omwabo aye bieka? Tari kong'a time nkwane nere. Every time tokomerana tokorwana. So I felt like oyo gakoenda komokwanera because mama omwabo nabo ako understand. Mwakorete amagoso ritang'ani kare asabe amabera ase omwana oyo. Inche mabera taiyo ngosaba because I was also innocent, I was lied to. Tari ere okong'ainete? Yes, naki nachera iga igo onye ndiri nabwate amang'ana I could have had that pride singekana naye komongelesha. Naende nimaete you are still young, we can argue, to argue mpaka mambia mambia ende moko understand. Yaya eye neswaki, abanto bang'anchete igo, bono chibesa mbwate, inche nde omonto ndakoire bwana gochia mache ng'umbu bwana, tiga abanto aba banchaete inse aa, inche ngokoira mache ng'umbu, aye tiga ng'iche magoroba nkong'onte korwa etirisa. Yaya ebi ebiokong'eresa Ndakore biokong'onta ebinto korwa ebiya etirisa, bwana bobe. ebio tinteti. In fact ting'isa Yaya gokorosia. tingokora, tingokora pi. Nki orakore? Ntebi, eki otete gocha gontebia botuko ng'a nkoigorere etirisa, ntebi saisi. Bono nagotebia tosuke gochia amatoke ime aria naende gwakana. Matoke ime tindi gosuka, nteberia. Tokong'igorera rende kwanza magoroba Tindi ng'iche. koigora, ntebi. Ege okay, magoroba ne chibusi ngokoretera na engoko. Lakini ong'igore korwa etirisa ang'e saa mbiri Tindi iga, gocha naye. ng'iche mbugi ng'a. Ne ebinto bia abasongo, inche na obokima nkori. Obokima naki? Obokima naki? Enderema. Tingokoretera rende. Yaya, nabo Nkoenda ndire nkweroseria. kabisa. Nabo nkweroseria. Inki bono baba ogonkanera gaki ng'anche? Eh, nomogotu sika emiaka. Bono gaki nonye nonye abagosongo batebete ng'a ekwende nonye ng'aki ekorokwa ekemoni ekegotu nkonywa kere amabere. Bono na inche kwanza ntagete buna aye kwandosia Yaya, kabisa iga. yaya bono aye genda origie ebigori biao. Ontiganie. Abana abaisia abatiga-tigana ng'a nabai abaisia inse Abwo iga, nabwo omonto nabwo onde kegori akarosia kiane ninche, okoirana tokominyokana emache ng'umbu abwo bwane. nabwo kegori kiane tokominyokana nabarabwo. Aye, aye aye nomogotu. Igo tokonyara go. Gwachikongoti. Nkai oko nobwate nonya na enyomba, nkai ogochi kombeka. Gose mino ngocha magoroba botuko tata gaki Minto nkong'onte korwa yaye, etirisa. minto yaye pi. Bono okio onde ataiyo ng'a oramanye. Eh, Onde onde ataiyo. One chinyasi nchibwate amato na amaiso. Nabo ngogotengenesa buya Yaya, baba gaki. nteti pi. Eh? Nteti. Igo tori kong'igorera, lakini gose ndacha Tingokoigorera. ndateme amagoroba nochenchie ebirengererio? Yaani tingochenchi pi, oitaki. Ndakoa rende mia mbili. Yaani tinteti. Eh? Tinteti pi. Mia tatu. Nteti. Mia ine. Tinteti. Besa chiao Ire ngotagete. tintageti. Ire ngotagete. Nteti besa. Masikani nteti. Monto Masikani. omogotu oisike. Amasikani nkokorwa aria. Sika emiaka. Nonya naye ekero amang'ana onsi pi abete oo, inki still ogokora ororo? Inche tindi oo, I'm only fighting for my son. Oywo ore innocent buna your friend are innocent. They are all kids and they are siblings. Inche nacha komokwanera at least aenda onye gakonyara go convince mama omwabo atige ekiina eki kegenderere. Aye torochi ng'a abana aba nabo bagoakanera ebinto mwakorete, they are paying the consequences of which teri buya. But now there is nothing I can do, it has already happened. Omwana oyio naro ase taiyo nkomoira, naende nere nabwate eright ya inheritance bono oyo abwate eright. So the bottom line is, ng'ina aende ancherane ekina kegenderere. Naende natwo argue iga nabo toko argue korwa sentiments chiago nere atebe chiaye ntokoigwana at the end of the day. Inche nacha gokoeresa, omanye obomaene ase bore. Inche timbwati mang'ana mange naende. Ekio nakio nacha gogotebia, inche tiga ng'ende, as you think about it. Na nimewalipia chakula. Yaani narosire. I am tired. Kera omonto agontebia egento ekiao, mama abwate ekiao, tata ekiao, oyo oroche na ekiao, na inche nkaete mbwate ekiao, I It's okay, I can't do this anymore. Narosire. Can I give you a hug? Ragera, ragera. Hata sijisikii na hii food tena. Tiga togende. Takaneti rende nonya nigo ekwire. Twende. Acha nitulie kidogo kwanza. Sawa. Aye, inki kegenderete aa? Gese batete gotoita. Ah, hebu nyamaza. Tulia, mnakuja juaje na nyinyi? Wamefanya nini? Hawa watu wamefanya makosa, hawajalipa bile. Wamekuja hapa walikuwa na wasichana hapa Epiri wamefanya- watomentaire basike baiseke ki. Wasichana, tuende kwanza wasichana. Ah, mnaleta wasichana hata mwezi walipia. Eh, ngoja. Jira. Wasichana, wasichana wa mkaibale. Wako wapi? Mbayo. Wasichana wametangulia ndani. Mbayo, wasike mbayo.